lamdam asibu kanaba changsilakpa khongjangda hanba leitana malem ima kanba lupna mangthana saruk yakhigani haina lup asigi secretary general maibam Sobalata Laimana Fongdorakli Wafam Ase Manipur Press Club ki Loktak Hall da Pangthokiba Malem Ima Kanbal Lup ki Anirak Suba Foundation Day Tharamga Mari Lainana Fongdokibani Tharam Aduda Zenems ki former director Dr. Laishram Malem Ima Kanbal Lup ki President Yumnam Kamalini Kanglai Ima Lup ki President R.K. Sanahanbi UCM Amadi Kokomigi Senior Consultative Member Yunam Cha Dilip Kumar Amadi Malem Ima Kanbalup ki advisor Birjit Taurangbamna Tharamgi Maru Oiba Mithunglen Singh Oina Sarugyaki Tharam aduga mari leinana Maibam Sobalata Laimana Makhatana Fongdorokpada Malem Ima Kanbalup asi Maira Lup ama Oina Linkhalakpani Adumakpu Inkumza Englising Aniga Kulumdoidagi Hauduna Kuki Militant Singna Makoigi Oiba Separate Administration Ama Semnaba Pandamda Changsilakiba Lan Asida Manipur Kandaba Yade Haiduna Wakalon Manaba Kaya Punduna Lup Ama Oina Lairakibani Lamdam Asiki Longbi Singna Masagi Lafumda Law Uba Changbada Kudong Tiba Kaya Mayok Nari Masimag Lamdam Asiki Oina Laibak Tibani Asigumba Oirakliba Pibam Asida Lamdam Asi Kandaba Changsilakpa Khongjang Kayada Malem Ima Kanbalup na lepalaitana sangsin ki gani haiba wafam thamlakhe Mikang kanglai pangna angamba thakta chen chongdan honna jaduna leba irei cha sida leibidiba ibung pamayanga akan khongjang changsan da so khoi charuk ya jagani asiga iroina na khoi lama maliam sta leiba khoi nupi obi khoi se awang ba thakta thangar pagi pandam jo khoi thamjai siga iroina na ahui ingna chikna leirure na khoi khalle hauji lanje ba president run thambire ingna chikna leire hauji amungarang na halamo litan pokpi adegi di phubala da isagi idauda isagi idam damda khoi lau singudana sahi amgi chaba lokna na ba moi central force kambuna chimbi sabida sangbiraga akhoi gi labukta thabak sujaba nongmai kapsan bire naurina thomjan bire sugumba mayamji ihause seida irei bai cha jingjana haurak pai hiram khuding makta irang khoi gi sagalakpa makhoi sibu akhoi gi Ireibak se kannaba honabada changsalakpa khongjang khudingmaktasu akhoi ireibak amoi kanjanabagi damakta akhoina malem ima kanbalu kangleipak mikanna juna ngamba thakta mangjin thana chongjanbaga thawaina pontha oraga akhoi miyanga loinana changsan jangane habisu thamjage